धन्यवाद। ओके, मैं कनेक्ट करती हूँ। ब्लूटूथ ऑफ कर दो। Train sokphaile ha, sokphaida tei sokphaiya kho, Kamakhya jora. Hingke tabo platform sajala ha, platform 1 no, hingke sa sokla ha ta. Rani Kamlapati train oro ke taka bai. Kesi joining maliya. कौन सा फोटो? Amoni tei kaisa khe ba. Amoni bojro ba ma amle. Mai ma fit le bokho phore. Boro nok phaiyani station o, train station o. Train late wngmani aiso 3ta ni si tabuk se train sok phainai. Tabuk se sok phaiya kho. 1ta, abo 1ta hin Kamakhya o hosta bo se. Agartala special no ke taka bai. Ang age nokni phaini phuru bo. Omo hai khe dwkna se tabuk bo same. 11 ghonta rok se late wngnai tong kho kok de wngkha. Pa khusi wng tongkha na. Train late wngmani jolai tongo borok khusi. Miya masa nai hai. Wathwi miya, ta phaikhe wathwi miya masa phaigra nai. Aswk dorok khe cha muchung tongkha. Maro tongbai lang bo. Iko nanai jar le bo bising. Isa nai ya. Mai pe ma bo tabo. Pas ko ma. Ani bicycle bo nya phainai de. Ina phai de. Mokol bo mascara kulya pho ba khe moto. Eyeshadow rok hol khe tole. Moto. Ang phaio bo live phaijak bole, aphuru khe station sok phaiya kho gari bisingo khe phaijak. Speed sibe abile ani cycle. Cycle phai speed wngkha na hiya do train saiba. Tabok bophuru sok sinai tong chwng nogo horo tei rogo sognai hor kuthuma o. Ang siya aphuru i nwng phaiya na aphuru. 30 minutes aro phaijak aphuru bo. Mike to bo pok pai si jola langmani. Tabo oro sok pai kwdwkma tong swmai tongma o. Mike namani use si khaijaya kho. Ai morok ma khe namani se. Time rok bo kwrwi ta. Twma khaiba time kwrwi ja. Sok phaiya kho. Aisowi o ta ang bo. Homa ho tamo siliya. Alsuai o ta de, alsuai. Alsuai o, tamo de alsuai. Tamo bo mai sira tang bai pai bela hang boi, bo phone tala alsuai ba. Ole nirok ni kwmwi no nai bai sidi. Kwmwi dada buphayong nai bai sidi. Musuk rok mwrwk bo ta ang bo. Pa, musuk mwrwi twi phone bai sinai tongma ble. Hai hi sadi, kok sadi. Tongma le hui le ma de. Shahid Kapoor hai si. Shahid Kapoor hai. Ani Shahid Kapoor ta. O boba wngnai golmala, bono kosol bole. Yang digi khe khaikhe, nukya ni si haikhe ma khaisi, haikhe khanai. Train phainai hini aswk ready khe phone rok, bag rok khe chosma kosom thuroi rwdi. Oi chosma to bo bo. Moi to maliya bo chosma tei aro. Kaini kaini chosma bo tongkha. TV off wng paila ha. Guwahati sokphaijak khe phunuk ang. May I have your attention? Tabuk biyang phainai no, phainai mano. Teliamura ni biscuit. Hello. Sini S7 si loro ba? S7. Rani Kamlapati Agartala Special. Hinglaigra, nini para de, bwsaini para de, bwsaini para ma thangra nai ka. Najak si phaijak ba, bwsaini ma thangra nai ka to. Hingma sawo. Rani Kamlapati Agartala Special. খন্তেক সময়ৰ পাছত 1 নম্বৰ প্লেটফৰ্মত আহি আছে। Bwrwi jaba, nai no. Bwrwi jaba bwsaini ma thangra nai ha ko. Ang comment porimaya hodo tamani roni. Hingra na. So aswk tongmani hinkhe S7 hinkhe chini le S3 o hinkhe ba. Ma hingnai ha ta. Tai amo ma kawo na. O lift bai thanglainai de, lift kwrwi de oro. O yang thangma o na. Siri kamani belai lengjak o. Chini borok kwbangma. Rani Kamlapati Agartala Special. Biyang thang tongo. Guwahati ni Tripura thang tongo. Hello, mwnai hamari de borok kaham lai. Ha? Si ulta rw hin rw lang bini. Rani Kamlapati Agartala Special. Chwla hwnkhe nokni dega bwsa hai. Ta nogo no tongo. Bwrwi sa musuk rok ba. Musuk rok bo nogo ma tongo, sama borok sengkhe ba. Chini nok le kwswk kwrwi. Haiya de ba. Hing tongo ang. Rani Kamla Agartala special o khe taka bai di. Ang age Guwahati ni phai phuru bai, Tripura ni phai phuru bai aswk jora khe late wngo. Tabok bo 11 ghonta, 11 hours late wngjak. Khe taka bai di. Seat se sini char bai noi si. Waiting list se tamani khe ba. Char bai noi o sing khe tabo. Bahai mana mang phainai. Saro aswk Guwahati Maniadighi Express is running on platform number 4. Ani rokni comment pore maya kho do. Tongbai gra rigi sa ani comment pore maya kho. Guwahati Maniadighi Express Pora twi ma twi ja, yang bag khe ja. धन्यवाद। Oro ma twi ja. Kandai se wai tong se kandai. Maniadighi Dighi Express. Yang thang tong. Tripura, ai Guwahati ni Tripura phaino. Yes, ai khosi. यात्रीगण कृपया ध्यान दें, 15754 गुवाहाटी अलीपुरद्वार passenger 2 number platform पर खड़ी है। धन्यवाद। Nirok bai si kok sai. Aro bathana. Aro sai. Guwahati Alipurduar. Trishul. Trishul. धन्यवाद। Bo bo tei jase, bono bo roi mara sinai na. Ako bo bo kosto bole, hwnkhe ba. Twi rok jaliya ka. Buini manwi rok ma tei poja pai maya ka. Ya. Hakhe tong twi phaiya de, ano hasal ma hai kanwi ruwai rwi twi phai. Hakhe hakhe sobrai twi phai khe kaham mala. Maya sara. Kanwi ruwai bai sogo ha. Taboni rani comment pore gra ano do. Hello, Paramita Chaudhary, hello, कैसे हो आप लोग? कौन सा railway station में थे अभी? Ghati, Paltan Bazar. Bai nini para boro, nini para khe Killa, Udaipur Killa. Apa ani bata thaipung komo bai to bori. Thaipung komo kwrwi khe tabok. Manai hamari biyang thang tong. Sai pai kha nirok no Guwahati ni Tripura thang tong. Chwla bai di kok sai tong. Nirok bai sao. Nini bwsai noro debra yagra khaisiwi rwdi. Tanglai kosto wngjak ya, ani oro khaisi rok khaidi. Gana tongkhe bo khaisi rok khamwi ka. Aswk kaham bai kanai sai pela hinwi. 54 Guwahati Alipurduar passenger. Nok thangkhe mungsa kaya hwnjak hi. Ma thiya kain phaimani. Khe kota khe kwmaya hwn paini hi kain phaimani. Ri rok bai mwsang ya sarang ya khe. 5754 Guwahati Alipurduar passenger 2. Sok phaiya kho. Sok phaila, sok phaila. धन्यवाद। Nga sok phaima kho na. Oro ba sok phaijak kho tam le. Alipurduar passenger. Ang le train sima kaya kho bole dalar salang kha. Nini chwlani bumung tamo? Siba. Ani chwlani bumung khe Siba Jamatia. Le, bo tini khe nukjak tei langha pho. Ani live o first time boni mwkhang phunukmani. Ma, live o no mwkhang phunukmani. Kwbwino wngma kaya kho. A Udaipur o tong hinta bo Udaipur Matarbari ni Agartala jora khe kainai. Hakhe aroni hai phirok phai phima ble. Surojit Debbarma, hello. Mobile charge pai pai bai se, oro astok tongma jaga charge khai, kwplwng khaina pijak tabuk bo ma pai phirnai de yang kheno. Phone charge chorya mani mun. Coffee kaisa nungna kha phaio mai sajak. Photo phunuk phaigra di train ni. Tabuk nai tong di train phunuknai ang phai phra khe. Le train. Guwahati Maniani BT Express, 4 number platform पर। Koloma swnam le train ba. Kolokma phu. 5665, Guwahati Mariani BG Express. Video khaina rwla train phai phuru. Rang sanai ba aswk bango. Ba aswk kolok de. Nini chwlani bumung tamo? O bai ang nono sakha bwle ani chwlani bumung khe Siba ni. Siba ani chwlani bumung khe. North East borok, hello. Chini borok kwbangma se tong do. Ani chwla chini borok no khe kok se expect bai ang bai sa se. Ang khe chini borok ni kha hai khe le khe roi tong bo khe chini borok no khe siring sok bai kok kok saliya khe. Mane bui bo chini borok rok omo hai je mall o bus o se malai se borok khe tamo khe se kok sai khe bini borok siring sinijak bo kha kaya khe thang bai khe ta. Bo sate mani ani babu bo ta khe chini borok gana hingke kok sate liya. Khna maya nini kok. Kok bo siya deng tong. Biyang thangsa. Guwahati ni Tripura phai tongo. Hakor bising twi bo train mala ona. Hakor bai ya ka. Bo tunnel swnamjak hingke ba aro hakor hai ya ka. Hakor ya. Hor like boro thang hambai tei bo like khai bai de boro thang mani bai. Tripura phai tongo Guwahati ni. Mwnai nini para biyang sa. Ani para de Teliamura bai Killa. Je lai rwnai biscuit cha rwnai. Lai biscuit. Phunukya. Phunukya o chwrai bwsa rok bika binai rok hai phaiwi sang phai bai. Charwdi, charwdi. Tamo khaimani Guwahati o. Guwahati o job khai tongmani. Boroni wngkha. Teliamura bai Killa ni ani para khe Teliamura o bo, Killa o bo. Nini chwlani para biyang sa Teliamura. O ano ticket kaisa rw phaidi ang bo kawani. Tamo ticket nang bo hai se hasong kai thangma bwle. Abo ticket bo phone bai tama bwle, tama rw nang bono no phone bai tainani ko. Tama job khaisa secret samaya jat. Guwahati Alipurduar passenger is standing on platform number 2. Hai to so phoya, dusa dulai hinai. Bui soka. 15754, Guwahati Alipurduar passenger 2. Ma sok yo seng kena poi mai kwbang samaliya ke. Ei baisa sarwi o hwnkhe chapi o train, horo sa phui thangma bo train o. Tabo horo bo, horo dei se sok sinai. Tabo sal wng phlangkha. Haflongo sok khe hor song phainai no. Sal wngkhe kaham no Haflongo. Is standing on platform number 7. Thank you. Nwng sai song da. Ani bwsai tongo. Ang video swnamya do, nok phaimani rok, hani bang live khai sai tongmani rok no. Update rw hatta. Video khayani rok. Tamo khaini khaya khai si. Mic to bujai ni kong yang tini loss wngla ha. Tabo mic to bujai hini rok de sani kok ha ke khna busi. Tama job khai tong ba ang de bank o khai bo hapha bo bank saliya ka. Like khai bai tiko tani like khaya ka jabo. Tamo dui tari kaphi nai tamo. Agartala sok paijak khe phunuk ble. Agartala sok ai Guwahati sok paijak khe phunuk nang ble. Ang dog lang bong khe. O basa to hona Paltan Bazar o. Guwahati Mariani BG Express. Police bai latha bai bujaknai se ticket kwrwi hi. Kumus kamo? General ni no hai tang loi sleeper hasui kai phaidi ko. Tilatama kami sani ni kami le sagra liya. Omo train keler ma to sote sote budu khlai tongha. Tani ma kha. Ano videos kanya ro famous na aji. Alada indi nuya kota. धन्यवाद। Ano Durga Puja ni chosma pai rok phaikha, rok phaidi Guwahati ni. Tabok le bahai khe rok phai mas nai ba. Chwngno phai se paila hwnkhe station o. Bazar khaini somoi sa kwrwi. Nirok sano ta Tripura phaimani gift rok baidi. Bazar khaini chwng somoi sa kwrwi khe tong taboni bo, Roibar dino shopping khaini last shopping Roibar rok se ba. Aphuru kaisa bon ba khaisinai hwnma se aphuru bo ta Assam ni singer tongya ba Zubeen thwimani tong se bon. Hwnkhe bas khaimaliya dukano to khulokya. Khe bo Sombar, Mongolbar jora. Mongolbar jora se kheno bon. Mongolbar jora se bondo wngkha eba. Budbar. Train khe se haya mano mo, mwnama bwswkma. Budbar o sari kisa samoni yogwi se shopping ma khailai hai kisa fancy bazar thangwi khe ba horni 10ta, 10:30ta se nok soklai se. Hwnkhe tei dino ha hai bisibar dino ma khailai bila tei kisa. Aphuru bo hai same same horni 10ta nok sogo. Sabo le abo nok kwrwi nok thangwi se manwi songsa khlai wngkhe ba horni 1ta 2ta rok kaham. Hwnkhe phai bo daiti ma bwsa bwlangkha samung thangni 2 din kaham khe mwtrwi sa maliya. Office thang hwnkhe mere siya se bar. Train phaila hando. Train koita o phainai phaila ha train. Ang bo somo rwgani thang swnai de bo. Ai jalak sala ha. Guwahati Alipurduar passenger is traveling on platform number Ulta de tongmo. Thank you. S12. Chwng ba last wngna hemlai khe ba na. Guwahati Alipurduar passenger 2 number platform पर खड़ी है। धन्यवाद। Guwahati Alipurduar passenger. Hoi, aichuk 3ta ni train si, tabuk si train sok phaio. Bwswk kwdwk lai tongkha, uansuk nai bai sidi norok no. O kaham khe thangdi ta, ao hambai kaham khe thangnai. Ano bo ticket da di, mobile bai da ticket paina mano tabuk kok kwrwi. Chini da ba ma se, aswk haya sa bangla rang kwrwi ba. Omorok bai phailaijak maya. AC rok bai. Sleeper bai sma phaijaknai rang kwrwi laijak ba. Oh, bahai khe thas nai bo. Kwphajak se washroom bai, noyo thanglai sinai. Oro se ani. Bwsa. Oro de tongna. Oro de tongna. Oro de hoiste to. 4 bai 9 se chini. 4 bai 9 ta sini. Tola bai tola. Rani Kamlapati Agartala Special. Seat bo tola bai tola se. Saka kaisa tola kaisa wngkha saka mota, saka kaisa kuchukma bo. Oro tongdi ko. Ke phaiya ko tono. Sotwi bahai. Bai nama, 4 bai 9. Gana sasi. An noyo bai la. Baba. Khare phai ko tok man le, phai khan phai khan. Koitha ticket ni bangwi. Mande jaga manai. O bo siliya koita ticket ni bangwi sungkha. Koi taka ticket ni bangwi acha. Sleeper o hwnkhe Guwahati to Agartala. 450 de dam. 500 rosti, khoroksani. Ha? 430 ro. Abo train ni mote si, train ni mote si. Kanchenjunga de, 350 swnam ba. Mande jaga manai. Rani Kamlapati Agartala Special. Station o khai phaijakliya ta. Swrwi phaijakliya khe. Tabok oro mwnama aswk. Suklai khe bwsako. Rani Kamlapati Agartala Special. Tini date class sadi. Busiya tuma kok sakha. Haskap twi phaijakliya, oro kok bai nyamani. Sikol. Botol thwnai, botol thwnai. Oroni botol twlang thangbaila. Tini ni date sari, tini to, tini bwswk tarik ba? 27 tarik ta. Tini loge loge ba waini ba ma yang nai ko bahai khe ma swnai bo. Chwng omo waiting list o stamani taboni mas 1 tarik o 2 tarik hai rok o stam. Aboni se waiting list wngjak. Ani seat nijeni ichha mote namaya waiting list o bo. Haino mana o. Mane je borok rw rwmani se ma o hwnkhe. Nije tang khai khe se nije select khaina ma o. Available tang khai khe ta. Phirok phirok ni ba tabuk chwng tangjak, phirok phirok ni bo waiting list no. Ha? Tei kere? O train o tei kalaiya. Tabo September mas tei. Telamra ba thangnai jak bro, so, problem ko. O kaisa tei kaisa, o, tamo bwtai khe tongmani. Bo si train kwchwngma kahama. O bo speed rogo bo. Khe phai khe sabo. Borok kwbang phai khe kesa kesa wngkha. Phai bai sira langkha. Borok rogo phaile hwnkhe kesa kesa wngkha. Sai tongmaya. Khe borok kwbang khe sabo. O, omo oro bo, omo sai mano tene khe oro bo rok omo bo, oro bo saka bo. Omo? Sa location o bo nang bisna. Aro se sijak. Oh, ino wa khalai tongkha. Bo sabo tabuk wa khalai ka logo logo ha soi. Oi kanya kota. Ang o bwrwi kok swnamnai jani swnamnai khaina hwnwi. Email ID, Aadhaar card, phone number, PAN card. Platform number 1, Lokhia. Rani Kamlapati Agartala Rani Kamlapati Agartala station. Platform number 3 ase. Rani Kamlapati Agartala station. Rani Kamlapati Agartala station. Boro thangnai. Assam ni Tripura thangnai. Rani Kamlapati Agartala station. Khe phaina sa ko na. Rani Kamlapati Agartala station. Oh, borok bo sogwi phaibai tongo bazar, bazar pura o phaibai khe sokha. আমার মোবাইলে চার্জ নাই, চার্জ লাগে না। এটা লাগে, এটা লাগে। Okay, live no thasnai do. Apple, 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 apple. Facebook o kisa update. Rani Kamlapati Agartala station.